Isi MLA vang in aneo cheh cheh, bong cheh cheh in la. Mistri pan, ila pa ngai mi tong na te an sim le. Tun bang ding mo ka ding le yon so ding. Ken bang ding an ka kai na in bo na. Su ma chi zon kai te te lo si ngai. Pathen phatna jal le, Pathen jal le ni. Kin cheh cheh lo vai, kun cheh cheh vai, tal cheh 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 lo Pathen ka thang lo. Insung lang lang ko ka lungna chu hong lang di mai ta. Chale ho ko lungna lang a dal lo. Ba lungna lang ko. Toilet si ko jana kiphat le mo ma le chu lampi nung jana mi a to jia a kun. Vei kiha che le boi nam ti ho le. Chule le kha jong boi pha le vai to ni. Chu jouse Pathen jal ahi. Pathen hung uvin, Lhagao mei kikhom uvin ati chu. Ani nam mite a kou ahi. Kouna o ja jouse chu mi vangpha ahiuvin. Tunia hi Pathen vahchoi mai thangvah uva. Pathen eihoupina chu inga diu ahi, hijongle. Kitilkhouna chomcha cha iga nei le anom in. La sese ingai jongle. Atam behseh phat le concert tong kilou tong ji. Chomcha cha iga kitilkhou jongle anom in. Chule adeh a, gam khat a ta jan la a kahung le tiu chu hung lhung, hung lhung lam a kihe poi. Lamka tui kahin jot nalai jong um ding hin, kilungkim in taona toh cheh um ding. Gam hepi pi a thuphon kihin dal. Ahung lhung jong um ta, ahung lhung nailou jong um in. Hitia hi i um peh uva, i kigot peh u le Pathen lungheina chu hung jing le ti chu ka tahsan. Tuni hi Pathen in hung ding na i hung kou nau hi. Atamjo avel in chomcha hilchen kit le hon atamjo koi nalai ho chun. Lungthim a hi, lunggil a hi, adem ding le atahsan lou ding a kimusa ho chun. Ipi suh jongle tahsan thei lou ding. Ipi le, alungthim a chu ahilou ding sa kigel ahi. Kaneo lai u hin, kanute ho hi, mun khat na tou khom u hin, akihou nau khat kaja. Tinge nge na kaldoh sa, insung ma nang veranda tou thei e, ko pui e. Nute ho chu kalsah mo, kalsah mo. Pate ho mi thei da ji. Thei da na na. Hiche chu ipi ana sei nom tile. Kapu koma kapu tia kum a ma mu le na hi. Mi khat hi houbung chowkidar a pang chu. Changsal a jong, almirah jong, kot a jong, abon a chabi hi tam mi ta chu. Achu chu nungah hi la chi phat a ama hi, mi haosa tah, mi len tah banga kisei hi chabi ho chu hing la a la. Achu chu thinglhang nungah khat ani chun, Achi ka car chabi, chi kai chabi, ti khona tahsan ji na. Achi chu kanute toh ni kei chu kaneo na kihou chu kangai le. Hiche pa khu mi duh, mi dalou, mi jou, mi phamo, chabi tampi tah achoi a houbung chowkidar a panga. Achi pa chu nungah helna chan a anei ati le. Achi chu, achi pa chu mi mong mong a kimu talou chu. O, aphat dan dan chu ngah khe. Achi dan dan, agunchu dan dan. Houbung lhacha pan jong chu, sin thei um ding dan dan chu, ajim lou, ahivang a chu, kei mit phat a chu, mi phalou chu. Mi dihlou, mi jong, mi chavei a, kamu dan dan chu. Kahet kha lou vang a chu, min asei chu, kalungthim a phamo ding sa kagel phat a chu, aphamo a chu kamu dan. Khonung a phat dan dan kapu chu pa tabang a pha thum lou. Mi lungthim tah, mi pha tah. Ama ma jong golhang sot phat na chu min chabi chu nungah ho bang a. Themkhat isei phat na ka anei thu ya. Kanu ho sei dan chu pum phat na kamu a sei lou. Achu chabi bia chu khat le ni khat phat le ni chu le lunggel ya. Achu lai point bou chu khat ta jong, atam jo in thil ging pa le. Cha kampi pa a pan doi choi ti le, akhomi sese na tahsan tabang choi chu. Ahile, ipi na nasei ti le, kamo sese. Jou jou si la mo la mo tahsan gam kei. Hisa hi pui ho hi. Tuna life a jong lunggil tah kipan kit diu ta, jong dem la mo mo na. Ahile tahsan na kum ho pan kit diu ta. Amo jong Jesu min salam kan bol le. Kati sa lunggil tah, kati to, na jong le lunggil tah na. Jam mo, mo na le hin su ji jong le ma jong, kati na sa khat lungset na. Amo jong kibu diu ta chu ta. Tai kiman chu, kei chu sei lou, bon a vet diu, thuphung jong a vet diu. Chua chu la ko thei thian la do lai ko man an bol kan diu ta. I kipa behseh phat a kon ja muan ho kit ding ko ka. AC jong ko cha khali wa ha ji. Sia ho AC ho chu kisim na cha ma ne ho. Dressing na puna ke, puna hi ne mo ding a tui ni ta ma ni ne. Jingkah breakfast a tui kine dan a ko. Ai so kan jing na mo ka hin ko nom ji. Eiho dinga jong hatna khat nei kit in na. Jesu jong chu doudal umlou le gal jo umlou kiti. Hijeh chun gal jo tuna jong ei kidou u hi. Eiho mi mo ni ja, ja mo mai kihou a kidou khat na sa hi. Kei jong hita sei chu chu. Ka lungset a chu ka lam chu ka tahsan na. Thuphung khu ka tahsan lou he ti jiu chu. A thuphung jeh le Pathen eihoupi na jeh uva chu. Ai, pi pi ham, S ho, U ho, V ho, chu chap khat uva sei ji. Hiche chu kipun na ji ahi. Ipi na pa nai nu ni ho lou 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 va jong i kihou lou. Behseh thei mo mo. Hijongle amaho jouse Jesu min in nei min a chunga kipa thu sei. Pathen cha ahi. Nikho khat teng le amaho toh jong Pathen koma i lhun khom thotho. Amaho dalhah ding a kinom ding pon. Amaho toh eiho i dalhah ding nom ding pon. Pathen in nam pumpi u thakhat na eikou. Sit tampi kiti kile viral kiti ipi sei diu ta, pota iti le le ja da uvin. Sit iti le le ja da uvin. Mun chan iti le le ja da kit uvin. Hepan quota tampi ni chan diu hen ja di. Atahsan chate jouse ding chu quota chu amu sa e. Amen. Hijeh chun tuni in ahithei le, keiho jong lunggil tah in ana pang ute. I gunchuna ho, i kingailutna ho, ahilou le, i lunggel ho, i vet le, thanop nom in lungdam tah ma ute. Pathen in tijat i chunga kipah ji. Lungthim sel in um ute. Tunia i seidoh nom le i hilchet nom a jong hung thah ho le. Tuna live a na ve a hethem thei nailou. Pathen min pana vantil melpua Pathen lhacha phabep i gamsung i namsunga aum jeh a chu. Pathen thupeh le thutah pa hi chendaina dinga tah jong ha kana kalsong u. Minister MLA ho ahoupi uvin. Amahon lung ahin athung uvin. Amaho hi alung ada kibang a counseling bol dingin ajol uvin. Hilai dunga Lamka dunga lhagao mun tampi in san langa houbung sunga khamthei a thi ding adimset e. Hapta seh a 200 300 counseling bol vanga thungut talou hi adalha uvin. Veng chom, gam chom, mun chom a, koi chu haosa hoilai chu sum um am tia counseling bol dinga hol adimset. Hiche jeh a hi tuna i dam thei lou, Pathen jong asan lou e. Asan lou e. Ajeh chu Pathen in i polam ave pon, i van ave pon, i kicheina ave pon, i lim i mel ave pon, lunggil ave e. Amen. Lungthim ve pa Pathen. I lunggu, i lunggil u hi pan ave in, ahe in, amuchen soh kei, ahechen soh kei. Hijeh chun tuna Pathen natong te le tahsan chate, i dih teng u le nam u hi dam dei. Adam hi adamsa e. Hiche Bible kijoi a tunia, kitomona ding thusei a lhai le ho le. Ama oivana dinga sum hol a lhai le ho le. Ama hetna Pathen in atoh thei talou dinga, gel ho jah in nam u dammo a, houbung nai. Pathen in i vil nau, i nam u semtona dinga i vil u hin, houbung thah khat phudohna dinga i vil u ahipoi. Pathen in angai u te. Houbung hon i kichat pen u le, tuna houbung hon akichatna pen chu ipi ham tile, Chinkholam le Thanglinsei in houbung aphutdoh u a le ta kichau. Aumsa jong atamset ta, i phu angai poi. Pathen houin chu hiche hi ahi, Pakai in asah. Hiche houin hi athupi pen ahi. Houin dang khat le kiminvona dang khat gabol doh angai poi. Imun a i houbung ahoi soh kei e. Apha soh kei e. Kasei jin window houbung in kium jongle adih e, kiloi khomna ni nei bou ve. Ta i min kisah ho khu, atamjo khu ve leu chun, mihing in i deidan pau, i tahsan u chu la i kisah u ahi. Pathen in houbung a kana houbung a kona i lhen diu ahi. Ahivangin tua i move dan u le, i che dan u le, i kalse dan u, i vet le pohnat lam u. Keini ka dasa sa houbung ei phusah u. Ka dasa sa ma houbung tun dosa ding bou. Hilai a che che houbung a min kah ding. Nangho hi kei koma hung nahi lou pu chu. Nampi a dinga Meitei a hung nahi chu. Ahile nang ngailu le Pathen ngailu, houbung mite chun hiche chu iti dan a support thei lou. Keiho la kahung jou pouvin houbung sunga nang beh taona ma nache apha ti leu ipi sei a. Hilai a che che houbung a min kah nati. Vena um so, hoina hu pan la chapi talou. Ahile tua hi ipi hung ging kit tam tile, amun amun a seminar abol uva, youth camp abol uva, hiche va hiche topic kihil uva, atile. Hilai lhagao ho tahsan lou ding thu kihil. Pathen lhagao tahsan lou ding ahi kihil u le, koi lhagao tahsan diu ta. Tua khangdong ho hi Pathen lhagao natoh thilbol theina tahsan ding hilou, ihil diu hilou ham. Ahi chu khao le ipi tahsan ding ahi hil diu ta. Mobile ha ven ven na khat thei ha nen nen ven na ha jong in jong uvin lang ha ngol in ngol uvin ti diu ta. Pathen in nangho ngailui, khangdong ho ngailui. Pathen lhagao, natao a hepa, Pathen lhagao theng nati chun. Tuna o najah chu nakipa lou ham. Hiche chu Bible toh kitoh poi, Pathen lhagao um poi ta. Amun amun a hiche chu sei a kiva vai. Chule chulai a kikhom sese a jou teng le, hin ve leu chun. Thi jong le chun lhanmol na kipe ponte ani ti diu ta chu. Na thi ni va nan gih diu ta chu. Nangin nampi a dinga lhagao mei nati koma na thi jeh a chu, na thi teng le lhanmol a na kivui lou ding ahi ti. Chua chu Evangelist Thanglin Seng lunghang dingin. Nangho na vui lou le ken vui nang ati. Ama nan vui teng le automatic a houbung um ding ta. Hilai bou a kikhop diu ta, ti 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 ta, na mu mu ding nam chu. I kichesa kei vang vai vang. Koi tabang ka chihna tia le chihna ding chu ngol hen la. Pathen chihna joh kivahpi le lungna mu la. Ito ka jong si pon na le, tunin Pathen i hung vil nau. Abul hi vel 70 kisei tai. Ipi dinga chu Satan hen ati teitei ham. I nam u sumang ding le, ni ni a sumang dinga kigo a, ni ni sunga nampi sumang dinga kigo a, natong dinga panla chu Satan chu. Pathen in jong i nam u eigouna diuva chu Satan ajah thei. Ahile ipi ti dan a chu tuna Pathen in lung ahei man a. Nineveh khopi jong suhmang ding ati a. Jonah in lhai kom kom a khonung asat chu Nineveh kumpipan ahet phat na alung ahei uva Nineveh khopi kisumang tan. Kuki chate jong ni ni sunga suhmang dinga imu hija. Pathen in i nam sepai ho ahin jah a, o ahin jahsah a. Ahin houpi a tuna i nam u dan ahi. Hallelujah. Tuna kihai mu thei pon. Pakai o ja masapen chu nam lamkai ho ahi. Aloupi behseh e. Nam lamkai khatcha Pathen kouna dem aum. Adem chu hou khatcha boi boi. Mipi ho le nam sepai ho adamsa akitohsa ahi. Hichea twi lonsah ding le chamna bong noi donsah ding chu akin natong ding hon aboipi lou jeh a tuchan a gep um. Hiche nampi vai kiphun phat ngai jin. Hichea vantil gilou ho chun hiche nam mite suhmang na dinga thanop dan dan chu ni ni sunga April 16 ni ahi na. Ni ni sunga na nam u hop thum a hop ni na thi chai diu. Houin jong jan 250 val kihal ha ding. Chule thil kidang tah gangchal a hiche na nam u galpi hung kon ding ahi. Hiche hi na nam mite koma seidoh tauvin ta hung kahi. Kei loi le pun, suna jana thilha kana hon jeh chu. Keini jong apet a katahsan hon lou pi chu. Nangho hi ipi thilha nei uva mi nahet u ham. Kati a Jesu mina katha hon le, kichom jeng asai, asai. Hethem thei pouvin ati a che tange. Katha hon chu asai ta thoh jong lou. Che ta chu. Hung kit chu, hung kit a kasei ngai nge si. Kinouvin. Na nam uva gal lentah ding kon bul a hung gei tai, kinouvin e. Gimna thal kisuh to na kigo uvin lang, na lhagao hinkho chu na Pathen uvin kisuh ding uvin ati e. Khuti lou le na kichai diu ahitai. Keini jong ka nung kit lou pi chu, ka tahsan lou pi chu. Ka tahsan a ka no kit ha. Chuva hi ka kituh to le Pakai ka ta. Hepa ipi ti dan. Nangin na sol mong mong a, nanga kon mong mong a le nei suhchil pi uvin lang. Hettheina nei pi hon in lang. Hiche hi nanga kon lou le no mang tan. Phat hung chi chi kit na hi. Tuhin ka lhacha khat insong chunga tou ve. Taona ma ne. Nama dingin atao ve. Ama chu kou hon ta ka houpi den ti ti chu. Keinin jong. Hoi ko phone number ahol ve. Koi ham kati le Elvis ne kati. Hiche va chun hoi ko phone ahol le lal na hung de. Pathen lhagao vin na kou ve ti le. In chunga na din a na tao am ti le he me. Hungin Pathen lhagao vin na kou ve ti le. Hai chan. Chua hungin, Pathen in ahoupi ta. Na nam uva nanga nam sepai ho. Lhagao jouse huhhinga na nam uva chamna palai dingin ka deisah in lang ka hin lhang e, pan na lah le ti le. Hinge Pakai, ka kipah in sei he Pa, tin atao tai. Hilai a Pathen in gift ape ho jong cha chunga ho nanga min taona mang pai tan. Gal a hung pon tauve, front line langa mi 10,000 val a hung kitol uvin. Na galmi te ho cha khat ding uvin. Taopi loi in ati chun, ka khut ka dong uvin aman chu. Gal langa dingin taona ka mang uvin. Ipi sei em, na galmi te ati nungtol tai. Taona mo Pakai, ka kipah e ati ka kap ta, ka kap ta, ati ka thangvah ta. Hiche chu live a hung kikah phat chun, Houbung ho, mi tia na mu ta ni le. Ajing in ahung hai lut tan, hilai na hung in. Apha chin le eyewitness tampi ahi. Akisih tan, koi pi lam, nei ngaidam in, ati. Heu ipi ti tan, kati. Kei hilou neilou kahi in. ECA ten, counseling bol a eigui uva, sum eipeh u ahin. Hilai a, Hitia thuphonna ka tong a le, na counseling bol na ngah de he iti tauvin. Nang ni na cha hon lou thei kahi lou jin, hiche lai a, hiche Pathen deisahna pa dalhang katin kache gai tai. Nei hethem uvin ka tahsan lou ahipoi nati. Eikoi in akap tai. Sisim, evangelist Sisim jong achunga pat angam in. Ka bol in achunga pat ka ngam in ka tao tai. He o sum jeh a ipi dinga jam gon hi. Pakai a houva haosa ahi. Jam in kati. Pakai a houva haosa ahi, jam in kati. Alou thei lou e, ka sponsor jong foreign a tampi kanei chu, atan tan tu boi jeh in. Sum le pai kakihol lou thei poi tin ache. Ajing in ahung kit in. Insunga oi Pu John toh Thanglal toh kakituhto in room sunga taona bu kana nei uva, kana kituhto lai tah in ahung in. Eikoi kit in, eiha kakiha koi hen dan ka u cha hon chun ka on in. Pakai masanga kajan got vang in eithei poi, Pakai in eikoi uva kahung kit ahi. Taona kamang hon in kakituhto hen. Pakai man na nom na nei hi he o. Loupi nasah lou ham kati le hinge aloupi ati. Hiti chun kakituhto hon in kakikoi hon in taona kamang hon in. Ka tha anom lheh in kalung alut lheh in. Pathen in loupina hi kamit tah in kamun adih mong mong e. Ahivangin. Hilanga ka counseling jouse eithapiu le, iti hinkho kaman ham ha kasah e. Ati cha chun ache mang in. Tuhin muntina Bible kakitoh poi. Kei nei kidoh uvin, kei amuna che kahi, kahe che ne ati. Jani khat in chapang bol that that that. Kaman uvin ahile school lam a himlit lam a chapang neo khat kaman uvin. Elvis ni lal jong. Pathen taitom le Pathen seina ma va ani le ka gam lhung ko ten. Keiho kache khom lou Pathen gam lhung lou ne anti chun. Tujan chana chun imu thei lou kei, lungthim sana Pakai mina kan sei lou. Lai kana musu ke kan ti. Adeh sana ma ding jong taona kamang lou. Taona man pi ta ta. Pathen lhacha in kati, Pathen in ana hol e. Hiti chun aban ban in Pathen in alhacha te akom in ahol in, ahivangin KCC a oi Pu Lamngam jong, Pastor Lamngam jong, akom in ahung in chibai in, mi chu jat la mi pen a toh in akou tai. Ka houpi nau le ka vil nau thupha hi, Na gam mi sung uva na sei ding, na im lou ding a phudoh a na pan ding le, hinge Pakai, ati. Sepai na hungin, lamkai jat nam chunga khut ana min doh de lai fa jong, taona amanpi. Houbung sung mong mong le gamgi sung mong mong a, Pakai dil na va ta ahi ti, tuni chan na sei ka poi. Kei ka chi lou na kichi thei uvin nang chi hih uvin ati, houbung mi ho khat. Upe so na ko mi chun Shillong a min phone an bol in. Boi Shillong a ka mi ka hung mong le vang ka hung thei poi. Nei le he chi mo min nan si ka ti bol ni an. Ahung kilhou thei. Tuni chan a Tuiphum Central Church khu ka nu le ka pa kaina houbung ahi. Hiche houbung mite koma khun chi uvin, Lhagao mei tin taona ga mang uvin. Pathen in vil nau kati e, eiho, lhacha khat hina na kibui e tiu kati kha pon. Kei ka chi lou le kichi thei uvin nang chi da uvin. Kei ni ve uvin, ken ka he. Ati chan ka sei e, na mi le mang ding kahi poi. Pathen in nang ho semtu dinga eikou lai piu chu, koi ho chu adou da la pang am, koi ho chu nam chu ibo kha lou am kan sei e. Hiti chan a kisei la helou te hi ji ba. Pastor ho komin Pastor Henderson hung kit in. Hilai hin mipin taona ma tahsan in, mi khat chu jong ajao in ahung hung jing in. Hilai hin nikhat taona imang tauvin, O Pathen, tauvin, na nam uva na ka toh le na galmi te hung pon tai ti ma i tao kit tau. Ahile taona jong i pon khat in ama mora na ha pen a pen a hung kha pen a pan na thanom ti ma che. Pathen in chu chu dei. Hallelujah, Pakai ka i tao lai, apha tai kan ti. In kha phat u loi pu jong in, aphate, phate, anti phat a, amen, ta i ngah ji chu na. I ka tao pai jang nung kim ji chu. Hiche va hin, ei chapang bol ve. Pathen chun pastor lo sa ja di dan dan a. Na Pathen chun ei chapang bol ve. Taona kimang a, nga taovin anti, chapang a chu ka tahsan lou e. Chapang dan dan a mi nga taovin ati e. Ei chapang bol ve ati. Ami a Pathen in na lung, na ngei nu na ngei ka i tao chu ahet chu me. Tata kitao le lema kitao chu Pathen in ahe. Hiche pa chu nga taovin ati, chujeh a chu, taona kimang lai nga taovin ati jeh a chu, chapang bol kei sa ka tahsan lou ahitai, ati kit. Mun tina tu hin seidan in apang. Tuna, nam hung kimat thei louna, adou dal a, i pannau point chu ka sei. Houbung ho, lhangphong a hung ngam louna le, tuna kilungkhat tah a Pathen na i toh thei lounau i boina. Hiche va chun Pastor Thinjang ahung kit ta. Bible an kichoi in. Kei vang hiche Bible hi ka chepi ka tahsan ahi ati. Hiche va chun thuphong akijam in Bible chang khat in pe ta. Bible chang khat in pe chu aman jong asim tan ka pon uvin ka sim tan. Ka sim lai tah a chun Bible chu asim in, ken Bible ka chepi hin, Bible toh kitomona khat chang poi, adih chan e. Ading dan kipa thu sei. Hiche pulpit hi ka chuh ma ka houbung uva. Hilai a Chinkholam le hiche thuphong hi ka tem ahi. Tunia pat in dem ka thong e. Ka hung chen tai. Ahile Pu John hi aching. Ajou a Pastor Thinjang chu sei chu nahe na ma ti hi ni ka ti le. Ahung la dem kit dem ta. Ana kit mo cha. Ahung lhun a chu. Adem thei jouse ka houbung a kou a thu asei sa. Ha, dem a, dem a, ha, tai a, tai dom a, tuni chan a kichol lou. Hia chu mi tampi, tahsan bong ho chu asuboi e. Hilai Pastor Seiginmang a kou kit tan. Ka kou phat le ka ong poi. Ahung ta. Ai, ka na ngai na ve in. Boi Pathen na gam na toh na hi iti na gel am ka tin. Hia ka tahsan ding ding mi ta pi tu chan in ka tahsan ding lai. Pathen in, hiche ka lhacha pa hi, mi ijat ham akasah tan, jan thum imu louva ka houpi ding, hiche va chu alung ahei louva le ka don talou ding. Ka lhacha Evangelist Mangboi, J. Pakai, Thanglinsei, Chinkholam, ama dingin nabon in nakap soh kei uvin, jan thum ana dong uvin ti chu phatah a ka houpi ding, imu louva ka koi ding, akicha ding, tija ding. Hiche va chu Pakai ipi ham ta eidoh a le ka houpi ding, thilha bou ve ati le ka houpi lou ding. Ana dong leu chun Pastor Seiminmang he ho. Imu mu ana mang tin ana dong ta. Ken vang ka dong kha pon, Pathen ma ka jo sei pon. Chomkhat chun imu mu an ka koi in, Pakai nang nahin he pa ipi na sei nom ati pon. Chinkholam le Thanglinsei koma um lhagao dihlou pan, ka ji ka cha le kei attack ihung bol e ati, mi ho lah a sei. Achunga phattheina ka koi ding le, ka manchahna ding sese ka la lou tai. Relief camp a um tampi jong atahsan a suboi uvin, lhagao suhal le huhhinga puilut hilou in, lhagao sumang le that le tai toma ka lhacha pang e, atoh ga ne e. Keiman kon nang e. Relief camp hung cha bona kha, hichun kile that le bial thum na ma thu na sei. Ale tija chu tua lai houbung le lai CFC am ho, KCC am ho, KBC am ho, amun amun a. I sopiu Henkoma ahung dingdoh kit in, kei vang, lhagao a nam adamna dingin tao pong kate, gal a dinga ka tao e. He pa pi se ko ka nao, pastor nei lam koi nao nei mo. Nam lam chu kin boipi na kate ka nao, lhagao ma ho ding chun, hei Pakai tao na ti ka mo boi. I pong e, ECA houbung jouse thu ka pe ding. Lekha ka pe ding. Lhagao mang dinga i tao lou diu ve kati ding, order ka bol ding. Nangho hi ta hi, na mopohna nu in kihon lai, lai fa kihou kai. Ta ka sei chu jong le hung an na in donbut man kati. Adih chat ka sei chu ka kihou nau. Thakhat soi jep. Ap jep, ahin koi jep um le la, alou thei lou, mihem hina hin te, ka kihouna chet lou kan sei. Hitia chu chua sese chu, Pastor Wanphu i kol sah kit ta, ka kol ta. Heo kei Chinkholam kai kati le, that ta tha sa. Achu video na sim ta, achu na kiphalam da. A video jong achi sao pon. Tun jong video sem nu cha na na jing na lai. Nikhat ni jong thilha khat ka man uvin. Video sem nu chu dalha tapon nge. Aki pa ka boipi na. Adam sunga ka umpi in. Anu apa akisih a. Hilai muna ngaidam akithum a hung le. Hilai muna bang nei mo to jo de. Hilanga khu koima cha cha ni mo to. Koi ta na hung kisei ta. Hijeh a chu Hiche chu alhangpi khat in, nam sepai ho, Pu Semtinthang ahin, Pu Seipao ahin, Pu Sun ahin, Pu PS ahin, Pu Jarman, Pu Hemong, nam lamkai ho khatchan Pathen taitomna le douna kam khatchan nei don poi. Pakai lhagao nei ding nau, Pathen natoh chu hallelujah ti soh kei uve. Tuna ataitom le adou dan chu. Kei ei jang louva, ipi ti dan a, Keiho kium a, Pathen in nangho koma Satan ahin sol ham. Evangelist Paogin in. Chubanga nakitahsan, chubanga nakingaisang a, tun vang imachan kahin gel tapon. Ipi a kin kakou a, kei phun lei pon, kei tol lei pon, Pathen in nangho vil chu ti dan a nahet thei thei lou ham. Mun tina Bible kakitoh bou ta thei kha. Mi jat nung khat ma jong convince Paogin in. Evangelist T. Mangboi chu iti kit tam tile Shillong na chan in kache. Pathen thu kakitoh mong mong poi, kati mong mong poi, ka tu chan a ipang ahi. Hijeh chun tahsan jat ham khat chu ama jong sa kabol pha. Hiti chu tuna u te nao te Pathen a chom in kan pha ne dang ahipoi. Tunin jong thuphon um hi me, news a na mu chu me, ta ka min pha chan si le chu hung uvin lang, khatvei le hung tou uvin lang la bon uvin, a thuphon lai ka hung no a hung no. Ahi bang, mong mai na ti le hung uvin lang, hung bon uvin ka ti chu. Ko na ja ta ding ham, Paogin ko me te hung bon uvin e, hung uvin, hung pho uvin ka ti le. Kihung, kahung chu kahung nom tho in. PS kitun tun jeh a chu kahung nom le jo le. Kiva kha ding ti. Tun le kan va po te. Liang kihon jong va po vin na tin. Tin tun ma jong na va po vin tin. Koima chan va po te. Tuni chan a kum ni e tai Pakai mina kakou nau. Pastor nang manin jong. Naseidoh ngam lou a thi lou a, houbung mipi tia nakou ngam lou a, Pathen in asei ching dinga nasol a nache ngam lou le, hung phatcheng phan kati. Hiche na dia na Pathen a kon te, Pathen na chang in tu a, Reverend pastor nu chu me, na khut uva chu power um ti chu me, Pathen thahat na. Athi na vui nau, mong na gom nau, apengthah lou ho, na pengthah sah nau, na khut uva Pathen in le, hung kipe doh ta ve to. Ka ngaicha mama ve, Jesu min in ka ngaicha mama. Ka nu kan pha ai kan dem u le, nuisi le, ka tai to min la hi ve min a, na la u le Jesu min in nei ngaidam u le. Pathen masanga nei kihou nau ka u te ho chu, na o na lim u ka, ka mel a mang nai lou ve ka nung a. Phat tah tah Pathen masanga i tou khom a maicham a, na thusei ho i kihou nau, na jam dan u, Elvis jong ajam dan u. Ajam ahi ta jong le, sum le pai, ipi ka neh ding ham ta kei hen na sa sa hung jam ta he, na tahsan na chi ding be ti hen ka ti. Mun tina Bible le kitup lou he. Kei ka chia, athi lou phat na ka hung doi ta. Pakai in amu e, Pathen in amu e. Pathen jong amu e, na mit jong amu, na mu jong amu, na khut jong amu e. Pathen in mi khongai sot Pathen e. Pathen taitom le nam sunga gate koi in pang pu te kan mu te ho. Nam sepai ho kitoh lou, hoi suhtoh diu hilou ham. Pakai in nang musimto dinga hung chu me. Chunglang le noilang gomkhom dinga Pakai in eikoi u hilou ham. Eiho kipat diu le kigom ta ve ta. Thalchoi le thalchoi ti kimoh vak thei ding ham. Humpi chu gam a gam a ding hi chu me. Hia chu chi sudai ding le chi sutoh ding chu tuna Pathen in eiho eingansei u. Kei loi le pun jong nang phung nang chang ka vet lhon lou. Nang houbung kei houbung ka vet lhon lou. Abona, lhagao huhhingna dinga counseling ka bol a. Pathen in eingansei lou hi chu. Nangho Catholic, Judaism, nangho Paite, Simte, Zou, Lusei umlou. Abona, Pangal jong, Meitei jong, Kol jong. Tangkol chapang khat jong kom diu chu. Abona, Pangal ta, ta, Kol hi ta, ta, koi ta, ta. Koi hile huhhingna ngaicha chan huhdoh dinga Pakai in eingansei a. Hichu nam natong jong kahi, na Pathen natong jong kahi. Hichu chu ka kin hon chu. Tunia, Pathen hetcha ho adia chilai a amin pha ajam ho chan hi. Tunin Pakai in nangansei na hin geldoh kit in lang. Ahile, nam na ngailutna keiho nei ngailut u le, nei huhdoh u. Iang ham pan la bou na. Ipa u sopi u dan dan choi le mi jung jong mu kha lou, mu jong mu kha lou. Ai langa khu, mi nei he kha kha le ta mi ama koi cho khu. Hitai kha ang mai mai min pha le tha mu mi le ma. Mihing kibang lou e. Ama khun, ipi ham ei he lou ta ve. Ni bang dan dan he jong ke ta, ka pa ki pa. Ko mo han ke bang bang ko. Pha lou lou sei jana mi na ha pho jana ko. Kipa ai ko, hoi jong kati pon, hung jong, hung jong la ko, he nama. Ipi thilha hung jong thei pon ko. Ka lo ti ti kiti tan ko. Adang sese ho chu Pathen in nahoupi u hilou ham na. Na kihet soh kei u chu me. Pastor Thingjang jong Bible a kama, ata ta he, tuni vang ka hethem tai ati hilou ham. Iti dan a molnung lang lhuna chu ipui ti kit ahi tale. Ipi lhagao chan ahi tale. Ama lhagao chan ahi ka lungdong kit. Leiset a lhahna thei kihol maimai a, Pathen in houdoh le jing lou ahi. Pathen in adei lou thil tampi. Hiche chu ipi ham hin sim doh inge. Proverb bung 6 chang 16 na pat na. Pakai jin ahot jing thil gup aumin. Pakai din thil sagi theh umtah cheh aume. Pakai jin ahot jing thil gup aumin. Pakai din thil sagi theh umtah cheh aume. Hiche chu ipi ham tile hicheng chu kiletsahna mitvet. Jou thusei sei jing leigui. Themmona vei thisan soh a pang khut teni ahin. Thilse jing jing ngaito a lungthim. Thilse bol dia lhai loi keng phang teni. Ajou jouse a hettohsah a pang mi. Chule asopi lah a kitohmona ding muchi thua tupa chu ahi. Tuna i Bible chu eiho hin kitohmona thua Bible hi ija tan. Thilse jing ngaito lungthim puma kulbi ilo tau chu. Vana um hepa atheng chu alung oi na dem. Tuni na kingaito soh kei u. Pathen hi atheng ahin, atheng lou tong thei lou ahi. Tahsan na natong ji, mihem lungthim khol thilsoh chu Pathen ahi. Hijeh chun tuni in hichea, jou thusei a het Jethro sapang, keng teni chu itobang a ga hitam. Thilse jing jing ngaito a, itile tun nupi khat asei chu. Ka houbung uva khun thudang asei u le, ago pet ni ati chu. Ago pet ni sei diu ahe pouve. Nang nan dem uva lai dem nan sei u le, ka hi ji ve. Hiche bou ka sei ding ahi, adang anei tapouve. Hiche chu namu khat tou na khat. GMF te adem diu le, lhagao tilou lama kha le to va dem u le, pulpit a na na ai pha aman chai na na si. Thu hin le chan na diu le, thi le hin koi man na diu le, Pakai lunglhai a, hin koi man va i gam u i hu lo na diu thu ko, asei pha le ko jiu. Atamjo Pathen lhacha, angei ninga, sapsi khal kikhuma thusei. Amin lhai dan uva, service bol te, oja tong te, contract natong te, MLA te, cha cha ko hi ma ga thu uva. Maicham jana me koi thei lou na chu mo chi lou pi. Ana meithai, hospital a genthei ho i vil diu, 100 200 pe diu, i taopi diu, i vil diu, lhamonna thu i sei diu, hichu Pathen natoh. Haosa te in toh, houbung chairman pa in toh, khosunga oja pa ho in ho a i chi mo ko. Taona mai ma ke ko hi hung ta le toh. Example a chu nu Niam te ho in, pa PS te ho in a le. Ko hi le chi chi ji mo. Mi ho in a chu ko hung mo. Ami a building a ve na chi u bou chu. Amon jong le hi dia na janga koi lo te te diu chu. Ai hon nunga hung vai bi kila lo. Neo pe ho le chi sing gam bi a chu pi ngai dia. Ai chi jang ki tha lo. Hichu chu Pathen mit a na kida um ta. Pathen mit a na kida um ta chu. I Pathen natoh i fiel na. Na khosung a kikhai hi gol ja um. Pastor bang i het nom am? Ahile, ani than go cha ba i ja nom i het na am? Kham na thei ne ja nom i het na, i lou chu, i lou a pam pa, ku lou ku lou ki ke chu me. Mi lou a ham pa pa na kun kun le ma na ho lou khul da chu bia pang lou. Acha ba ke ni ni pa tha lou ni pi lou be ba, na lou a ham pa pa na kai ki kun kun jing. Ni pa tha ka mo na ke ni. Fi da kai ki bo bo ham ko. Abang kihon mi bun dang a ga bo chu nikho thah umna. Hichu um tai hi nau. Tuna chilai a Pathen hot jing a thet jing thi hi. Koi go ham atong ti le tahsan cha te hi. Hichu hi. I gam uva i nam vang lai sai nam dang lou te he. Hichu tuni lungkisin lungkisin in Pathen bel te. Hiche vai ni tina sei kile. Korinth bukna in thumna hi. Pathen intheng nahi vang a sunga Pathen Lhagao acheng chu nahet lou ham? Pathen intheng sumang a chu Pathen in ama chu asumang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu theng tah ahin, nangho jong chuti chu nahiuve. Koimacha ama le ama kilhem hih hen. Nalou a khat tou tulai khanga thu a kaching e ti aum le, ama chu achihna ding chu ngol hen. Ajeh chu hiche vannoi chihna hi Pakai dinga ngolna ahin, aman miching ho chu ajon chihna uva amat jeh e tin akisum e. Tuna ichihna pa, vannoi chihna pa, seithemna pa, nangma psychology chihna pa chu, i nam u ipui uva lhagao imat u le imat thei lou diu. Nachihna dinga nangol teng le lhagao namat thei lou. Igel to chan a counseling bol na kajah sah na mang. Mi kajah masanga kidinga, wa, ha, pu ima na te te da kipiang a ki-eu. Miching ho mo ding ngam lou di chu. Pungkah ni pungkah thum a ngol banga kipiang ko, ichih lou jeh a kipiang ko. Aching ho piang lou hel diu chu. Saikul langa pat in khat ahung in, school oi a hin, thu a hung kibol, pen tu thei talou, aho soh thei talou. Jani kan ka taopi a le, pen ka peu le, ta chun a min ahin jih thei, na kipa dan dan chu tuna ila a ka tou thei te. Oja pang chu, ajih thei talou, ham thei talou. Alol ka tham le, apat ka tham le, ahung ham thei in, pen ahin jih thei. Hiti chu, ti ka chu ti hi bou chu mo hi. Na hung le, amu nom man jong le, vet thei ko poi. Lungset um ta. Hung di le nom le, Saikul a ka ja pu chu. Pen tu thei talou pa chu he u chu. Ka jao de tin taona hoilanga tou ham am le hung ding o. Saikul a pat a hung pen jih thei talou pa i u pau chu. Na jao ham hung ding a. Kamlal khat banga um te na. Amin kital mi husa lah jong um thei lou ahi. Tuni kah chun, hoi tah tah amin akijih thei tan, chibai abol thei tan, ka khopi hi ka phat a hung e ati. Hitia chu doi lai a kibol to jing thei. Alam ho bang chu nanga khu boipi a, sudam a damsah thei ta chu na. Hichan dam a lou a hung chu, mi khu tha nei lou te mi koma. Example ka lah na hi. Hia chu tuni i chihna dingin ngol u tin, nam damna dingin pan lau tin, i nam u ngai lou tin, chule sa le lhanga i bonchauva koima achom um lou. Hiche kipunkhom uva lungkhat ihi teng ule Pakai lunglhai ding tai. Hiche dinga chu Pakai in eikou ahi. Hiche sutoh dinga chu Pathen in ka lhacha tah thao anu ho angansei. Akitoh lou ho sucham ding, aboi ho supha ding, adamlou ho sudam ding, doi le kang na bol ho nodoh ding, Satan khunam ho puidoh dinga, Pakai in alhacha te angansei u ahi. Kei jong chijat tuni chana kichol louva ka pan lhon e. Mitchol vai ana, akong, aboi, thilha sanga neh mo ho, na kai kiboipi. Achu Pathen in eingansei nau, hichong chu nam natong a kakigel lhon. Tunin, ahung kiminpha ho isei lou na vel vel in, igel khel u le Jesu min in kingaidam ute. Pakai in chulai muna nahoupi a, tuna palai dinga ngansei, katohkhompi Pathen lhacha, kasopi ho chang, kaminpha ho chang, ngailut jal a nakiminpha ati le. Pathen in eingansei nau, amun cheh a kipan u na tuna idam diu ahi ta, najam khah jeh uva idam lou ahi. Hiche nam damna ding chu nadei le, Pathen nahoupi na o, hoitah a nagel a, nakipat thah kit a, chule, hiche ho ti mong mong poi, nam suboi a nati le tunin, nabon uvin hung uvin, Jesu min in, hiche hung nodoh uvin. Ahilou le hung jongdoh uvin, hung paimang uvin, hung pudoh uvin, boi, nam dam nadei popo le, Pakai thu ingai diu ahi. Nangho thu jong ingai diu ahi. Tunin Pakai min a tepna kanei kit hin tin, hia chu Pathen ahot jing le athet jing thilguh ho hi, inam sung uva chepi pou tin dalhau te ti chu, tepna kanei hin tin. Phat themkhat in hoipi uvin ati jeh uva chu, chomkhat phat in hoi in kating, nasei u mai pon. Keini jong jingkah jan a pat a imu thei lou kha ma ta hi khuba a kiging kahi le, jan ha jong kalai le ho jong baro a kile jou kei uvin. Nidang le pung 2 ni a kile u ahi. Keini chu ka imu thei deh pouvin. Baba toh, Seidinlen toh, Pu toh, keiho chu ka chuti tou khuba kei uvin. Hijongle, kipa um e. Vaithat na, Pathen loupina in mu vaichan lou diu hetsah e. Hahsatna ding in nopna umpoi. Van gam a, van khopi nomtah inei jeh uvin, itobang genthei um vangin akhoh poi. An kine jong la khoh poi, kiva ji tai. Nilhum in patho louvin, eiho jong la kikhel mong mong jan ni chu, nupi khat chu alunghang e. Taona ngaicha ho jong hin phone abol. Mi kaman u pung makhai chu tatlou a phone jeng mong le na ho khat. Ken jong phone chu kidom thei lou mi kaman hon jeng. Ajona chu kaga top la hung lunghang. Boisa sa phone le kibol u le. Nangin nan tu ken, nanu ipi ta. La okay ke kati le. Nang le hi kahe chu nanu ipi kati chu la pung makhai kan ko lo nai ta chu le. Kakisei le hethei lou chu kei na. Hung lunghang kei. Kei ke chin hulam kahe kati le. Kati le sisi na ma lo pi chu pumpa sa le. Ai chu ka chu kan nan sei ko ka lunghang thim a chiang nga man tia ka tao. In ba la ka lunghang a. Chiang 10 man lo chiang nga man a ka tao ko na ma ko han. Um so. O mi ki man a la khungai ta di ka ngo le. Mi lu ko ka bol ko cha. Ti ti. Speaker ko na ka ko ma ko ma ko ma. Ale na ka le na serious ka hin an bol ki. Na ja mo. Na ja thei ma. Ka ja e nu ka ti. Ya sing ko lam chen ti ro. Ya sing ko lam an ko ba na so. E ni ya ipi ham ke ka ya ka ti. Ka ti. Kei ni mo, achate ni mo, koi ni mo. Na o pi chu ka hethei e, pum dol in na dol e. Ka o jong kisuh lou ta na chin ko lam kai hi na. Mi lo ko ni bon ka ti phat ka hin tao pi to ka ti. Mi ka man uvin, mi ka thu lai ta he yo ka bui e ka ti. Bui se se lo jong hi, khat to ni kikul jong le, ati la lunghang le. Tho ni tha ko ni. Khatvei nan bol a kidop lou le mi ana hon hinte ti khu nei kianpi ji diu. Na lhaset vang na lunghang kei le jong mong kisa ji lou. Achu mi kijom a in mate na pung kha khat khat vei ji ahi na. Hicha khu phone jong kidom lou, tui jong kidom lou ahi. I kihet them ji lou ahi. Tia chu kol bol ho Pakai mina kan ti ahi. Hi thang chol tu chan a kikol tu mo ko. Evangelist tu a chu gari a nung khei tak te ji. Lai dang ko kan pha hon lou nung tol ji. Ipi a nung tol de la chu ai nam te mi kol sa di hi. Kan kan ka mo, ko ya ne na ne ki na, ipi bol a sum jan ne ma, ngai lo na ta. Ole, ta ol sa na nu he. Bazar la ka na ni la la ol la ka nu. Cheng la man te tao pi te thai lo ta te ka na he na he ki na sa de. Ami ko cha sa ka ni sa ne. Boy, ka ol sa. Ki ki se na sa the ya. Emergency ke su ne. Ko ya su thai lo le le ne na mu le. Kati kei a kha jingkah na bu kin khom le kilo. Ko ja pi jong lou. Chapang cha khat neo cha khat va te te ta na bazar a kin kihai loi cha man le in sia man le gari a lung pon. Kei nong ka phat man lou chu. Pathen lungthim ho dei ja kan sei lou oi lou na. Hichan dia chu lungthim si ji ahi. Jan ni jong ahung le lunghang in lang. Hilai mun dem te khat, a dem, hilai mun dem nu te khat. Dammo chu, kho mu thei talou. Taopi la, taopi lou ha ka kigel. Chiang nga lang chu ka ti chiang thum man tabang a taopi. Jingkah la hung ti le chiang som man tabang a taopi ni. Kei han chim siat de, ho sip chim siat de. Ka han chu phat ta ta ngai. Ka ga tao le ka hung serious kha ho khuan ni pai pai ta. Anu ma ka kisi ke. Amu na lo ni tao han kisi ti tao to. Amu na ni na ka na tao ro ke ham. Ka yang si to e ha dan be si o. Ai le la adam ding ngai cha ding le. Ka nei Jesu to ta a he he o na. In se thong thong to. Sila ya ko pru le ti hung ka ke diu. Ka jong chu tung ka, ka changsa 30, 40 val kan ta. Kidang dang um chu, Pathen in, eiho Pathen in Nazareth Jesu a ti cha. Hiche chun damna eipeh uva chu i bel u Pathen thangvah in lang. Changsa tilkhouna kan nei le, ahung houlimna, thusei them lou kahin khel lam le kingaidam u tin. Adeh a min kan phah hon, i gel khel u le, kisuhsatna le kisuhjumna ahipon, Pakai in nangsin a houbung ho koma, na im u chu ka puhna jeh a, Pakai masanga kiphong thotho dei jeh a chu, ngailutna na sopi uvin, kan min phah nei. Ka sin gel pou tin, Pakai na tong khom u tin, Pakai na kou na hin geldoh kit ta vin ta, tilkhouna kan nei bou ve ka kipah e.